Mo espere to kreve, to tonbe dan kanal, dan Porlwi, ek mo espere to kas to lipie. Vwala. Ti krwar nou'nn mor, zot ti krwar nou'nn mor, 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 zot anvi nou mor, zot anvi nou mor. Bonzour, ser telespektater, bienveni apre enn mari lepok lor nou senn YouTube. Mwa, zot kone, apre enn lepok ki nou pe met enn video, mo pa kone kifer mo pe koz, koumadir mo pe poz kandida pou eleksion. Me seki inn arive la, mo ti pe kas enn poz, boukou letan lor TikTok, ek finalman, mo trouv enn zafer ki mari interesan, se nou al demann bann dimoun ki zot panse, ki mesaz zot ena pou pase lor zot ex. Dayer, mo ena boukou bann content ki mo pe fer lor TikTok, zot kapav follow mwa lor TikTok, Superstar Scroll, Abel Scroll, mo krwar bien. E san pli tarde, zordi, nou pou ale, nou pou al demann bann dimoun, bann zenn sirtou, ki mesaz zot ena pou fer pase lor zot ex. Mo'nn perdi boukou, boukou, hein, boukou pratik, mo'nn perdi lakas. Ouh, ale, nou ale. Filme, filme twa. Filme, check zot dan background, mo kapav dakor. Zot mama kone ki zot vinn fer lor Curepipe. Zot dir zot pe al leson, apre zot pe al leson, zot. Zot pe vinn frekante dan zardin. Ki zardin, ha? Botanik sa, to fou. Anfet, nou pe fer enn ti lemision pou YouTube. Bonzour. Bonzour. Kouma ou apele? Mouktassid. Misie Mouktassid, mo trouve ou pe fer ti bann photoshoot, pasione de la fotografi. Wi. Sa se mari serye, nou osi nou kontan enpe bann zafer la. Donk, mo ena enn ti kestion pou demann ou, e ou bizin reponn mwa li. Wi. Ki mesaz ou ena fer pase ou ex? Mo pena ex. Ki mesaz ou ena pou fer pase a ou ex? Pena ex. Sa to kopinn? Non, non, mo kamarad. Kamarad. Pena kopinn? Eh non. Ale, mo pran nimero. Ale, mersi boukou. Ale, bye bye. Sel. Ale, ki mesaz ou ena fer pase? Li ti enn ninport. Sa wi. Sa wi, tap ladan. Tap ladan. Ou. Ben, bonn kontiniasion. Mo espere to gagn pli pir. Pli pir, sa wi. Tap ladan. Mersi boukou. Mersi. Bann ex sa zordi, zot lazourne pas bien. Ale, orevwar, mersi boukou. 1 hour later. Mo ena enn dernie ti mesaz pou mo ex. Atann, ale. Le retour de Filme Lakas, le retour du comeback. Sa madam, mamzel. Mamzel la ena reflesi. Wi. Ki so ex inn fer la, enn mesaz. Trap mikro la, koze ou mem. Ay la. Dir to fam, aret vey mo zafer lor TikTok. Pena. Ki pena? Ex mesaz. Am I fucking joke, bro? Wey, la nou fer enn trial la, parski pa kapav dir pa pe koz. Get mwa, get mwa kouma enn zom, kouma koz mo ex la. Poz kestion ata. Bon, ki mesaz ou ti ena pou pase a ou ex? Mwa, mo ti anvi dir mo ex koumsa. Bebe, retourn ar mwa. Mo mari kontan twa. Ek depi lontan, mo ti anvi dir twa, ha, silteple. Ton amour, mon amour, c'est 2000 livres pour mon amour. Silteple, retourn ar mwa, bebe, je t'aime beaucoup. Samem tou mo ena pou dir. Mersi. Enn kestion bien inportan, kouma zot kone, bann reine de la paix fek mor, ou kone? Non, écoutez moi, c'est la reine est morte, moi, vous savez, oui, je vous pardonne. Non, be mo ti anvi kone ki mesaz ou fer pase a ou ex. Rest in peace. A mo? Ex. Rest in peace, samem tou. Mo pena ex, anfet. Isi, vre? Wi. Current. Non, pena. 5,59. Mazine. Merci beaucoup, madame, pour votre gentillesse et patience. Bon, get sa, mo finn gagn fami, mwa, tanto li pou WhatsApp mwa. Peace out. Alor, si to ena enn biznes oubien enn konpagni ek to anvi fer marketing lor nou chaîne, pa ezite pou anvway nou enn email lor sa email ki pou aparet la. Nou pou organiz twa serye. Ale, san pli tarde, video la kontigne. E enn kestion tre inportan, kouma to kone, Marie Reine de la Paix fek mor. Wi. Be ki mesaz to ena fer pase to ex? Espere li osi mor parey. Sa wi, sa zom, sa zom, frer, sa wi, sa wi. Aziou, gard kamera. Eh, bienvenue dans BBC News. Kouma trouve an direk, nou kaptir sa aksidan la. Eh, vinn la, vinn la, ekout, non. Non, vinn la, non. Be kasiet, mo kasiet li, mwa. Ale, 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 mikro, enn ti mesaz fer pase to ex. Mo ex? Eh, pa koz, mo pena ex. Non, dir twa, dir. Li pa pe rod dir, personn pa pe rod dir, tou, Mohamed, ti pe per zot ex. Enn mesaz pou to ex. Li dan bez. Sa wi. Enn kestion tre inportan, mo ena pou poz zordi. Non, non, non. Ekout mwa, ale, dir mwa. Ki mesaz ou ena fer pase ou ex? Ah, mo ex? Non, nanye mo pena fer pase ar li, mwa. Nanye? Seki fini, dir li sa, li fini ale, li. Ou dir li selman? Hein? Ou dir li selman? Wi, sa mo dir. Sa mo dir, misie. Wi. Eh, lot kestion, ex, ta, ex, me sa bann, ayo, problem de menaz. Sorry, madam, sorry. Ki mesaz to ena fer pase a to ex? Pa kone, fer. Sa so. Sa so. Sa so. Wi, pou nou fer enn topik bien, bien, bien sansib. Mo, to kone larenn inn fini mor dan Angleter. E eski, kouma dir, to ena enn kit mesaz fer pase a to ex? Esperon li kreve kouma li. Espere tou bann ex res sin e sof. Mersi. Ki mesaz ou ena fer pase a ou ex? Mo espere li kreve, man, for real. Mo vremem espere li mor. Non, be ou pa kapav swet maler enn dimoun. Mo espere to kreve, to tonbe dan kanal dan Porlwi, ek mo espere to kas to lipie. Vwala. Non, be si li zwe football osi, kas to lipie, ti pou nice. La, mo trouve zordi tou bann ex ki ena, nou pas serye net la. Alor, nou ariv lafin sa video la, pa bliye like, comment, share, subscribe. Mo espere zot kontan video la, biensir. Ena bon parti nou mete lor TikTok, mo follow nou TikTok, ena boukou bann kontenn TikTok nou mete, ek lor YouTube si nou mete. Ek pa bliye osi, zot kapav comment anba, dir nou ki prosin kestion nou kapav demann bann dimoun, parski nou pou vini avek sa bann lemision Lafloum la, ek bann nouvo content. Reste konekte. Be wild. Peace. Ki mesaz ou ena pou fer pase a lonorab Parvin Channat? Trap makiyaz pile, fer li gout bebe. Mo kares, karese, fer so platoun bate. Ale, कब तक जवानी छुपाओगी रानी, गंवारों को कितना सताओगी रानी, कभी तो किसी की दुल्हनिया बनोगी। Apre, apre. मुझसे शादी। Non, boss, ki ou gagne? Mwa, mwa, ya ou. Hey!